Pagi ini kita mau jalan-jalan nih guys, sambil cari kucing yang kira-kira kucingnya tidak terlawat oleh manusia. Ikutin terus ya videonya. Masih dalam pencarian guys, sepertinya belum menemukan penampakan yang nanti kita cari. Ayo semangat, kita jalan pagi. Kita semangat jalan pagi. Artinya ada penampakan. Ayo, ayo. Sasaran guys, ada sasaran. Ayo, tunggu. Terus kasih. Buka kak, buka. Terus. Yang deket kak, yang deket. Takut. Yang memang lihat, jadi kalau kena manusia sepertinya takut. Lagi guys. Ayo kita deketi. Bus. Dibuka kak. Buka. Nah, ini kelaparan guys. Kasih dikit-dikit, deketin. Ini aja sini biar ngumpul kak. Bus. Biarin. Bus. Ayo kasih bawah. Tuh. Kasih kak. Sarapan ya, sarapan kenyang ya. Dadah. Sepertinya lagi menyusui ya. Kamu makan yang banyak ya kucing. Kenyang ya. Bus. Bus. Makan dulu ya bos. Minggir kak. Aduh, itu deh. Ini galak nih. Bus. Makan yang banyak ya bos. Bus. Awas. Akhirnya kita selesai jalan
jalan guys.